Manipod National Highway, paset ti Barangay Pansyan, Pagudpud, Ilocos Norte, 15 a kilometro ti Dalyasaten, sakbay amadanon ti ili ti Adams, aday to'y ket masarakan iti tuktok ti Bantay, iti umamyanan a paset ti probinsya. Ti Adams ket adaan iti nalamiis a klima, isod gapuna nga adu dagiti naduma-duma a patanor, at tinasao nga ililaeng iti pakasarakan dagitoy, may sa ditoyan ti strawberry. Ni Manang Carmelita Abnasan, iti ili ti Adams, may sa manalon ken ng padas iti panagmula ti strawberry, naduktalan na amayat gayam apatanuren, tinadakamat amula. Isod gapuna nga enrugi na ti Cardoms Strawberry Farms, wenno ti Strawberry Farm iti Ilocos Norte. Sigon ken ni Manang Carmelita, no tiyempo ti panagbunga ti strawberry, ket adumet dagiti local ken foreign tourist, iti pumasyar iti farm na. Mabalin ka nga agpurus, ken 200 pesos ti maysa a kilo. Haan ka amalugi a pumasyar iti Adams, Ilocos Norte. Tangamin ket haan lang ati strawberry farm iti mabalin mo a pagpasyaran. No di ket mabalin ka pay a pumasyar iti Bugnay Farm. Ako kwa ti maysa a mabigbig a pamilya iti nasao a lugar. Alisto nga agbunga dagiti naimula a Bugnay, tangamin ket grafted dagitoy, nga insigida met a maaramid a Bugnay wine. Ang Bugnay wine ng Adams. So, in 2008, we started the community-based sustainable tourism. We do not have a product to present. And at that time, yung mga taga-Kapitolyo, lagi silang pumupunta sa Adams. Tinatanong kung may Bugnay wine. So, with that, we started presenting the Bugnay wine as our product. Mabigbig ti ili nga Adams no wine ti pagsasaritaan. Tangamin ket daytoy ti may sa pagsapulan dagiti lumugar. Haan la Bugnay wine ti mararamid ditoy. No di ket addapay ti dragon fruit wine, pineapple wine, mango wine, duhat wine, santul wine ken cherry wine. Nasulinek nga ili ti Adams, ngem ditoy met iti pakasarakan kari ti daduma ama ay pagpanakkel a produkto ti probinsya nga Ilocos Norte.